ketriketrika million agnamboatra position bon mangataka amiasa autorisation ate ketriketrika million agnamboatra position Turu lave atova pakambo zio atova pakambo atova turu lave atova pakambo zio komiana rialalagna zay kana satria zay heny tsy mikeblemboly maniry fa le fa milotro agnaty carton agny izy kitrikitrenay ike ary na zany na tsy zany tsy alevika tsika chiffre izy toy zay izy ologna tany agny mpakambo kitaigne pouce 40 possible mazoko rampe donc paiement patron mba assuré atova mahampy million quatiniane mpakambo kitaigne pouce 40 possible mazoko rampe donc paiement patron mba assuré atova mahampy million quatiniane Toka raha asa jiaby regny misy norme rahy misy lalagna rahy fa za kosa aloha tsy d'accord am'le atao bordel atao karaza lambo tsy haiky le fomba fitrandrahagna sauvage igny kosa tokony ajanogny kakazo koa ny karaha raha managny jiaby rehefa tapitry ny fitombosany maty ho azy izy de tsy aleova izy avadiko vola toy zay izy maty agnaty ala agny mipetra